Tener que mover a alguien de un lado para el otro de la cama nunca será divertido, sobre todo si se tiene en cuenta el hecho de que nadie elige roncar, es algo que simplemente sucede. Mientras dormimos, la tensión muscular se relaja a través de todo el cuerpo, incluyendo las vías respiratorias superiores. Si hay algún tipo de obstrucción o estrechamiento en la parte de arriba, el flujo de aire resulta en vibraciones ruidosas del tejido blando en la parte posterior de la garganta. Los diferentes tipos de obstrucciones que pueden causar los ronquidos son muy variados. Uno bastante común es la obesidad, debido a que existe cierto exceso de grasa en el cuello, haciendo descansar hacia abajo los músculos de la garganta, que se encuentran relajados durante el sueño, estrechando así las vías respiratorias. Es posible que alguna vez hayas tenido un compañero de piso que sueñe que es una motocicleta o una motosierra, en ocasiones, después de una gran noche de fiesta. Es bien sabido que el alcohol es una causa bastante típica de los ronquidos, y esto se debe a que el alcohol es un relajante y una garganta relajada típicamente resultará en ronquidos nocturnos. Otros problemas que llevan a roncar incluyen congestión nasal debido a un resfriado o alergias, inflamación de las amígdalas, o, posiblemente, problemas anatómicos, tales como una fosa de la nariz doblada, típicamente debido a una fractura de nariz, o agrandamiento de la lengua, o incluso adenoides. Algunas personas tratan de evitar dormir sobre su espalda, porque el ronquido parece empeorar. Esto se debe a que la lengua cae hacia atrás y comprime las vías respiratorias. Si roncas solo mientras estás durmiendo boca arriba, la denominada terapia posicional podría ayudarte. No acabará con los ronquidos, pero definitivamente la posición de tu cuerpo sí te ayudará a que puedas dormir mejor en las noches y obviamente a que los que viven contigo también puedan dormir. Una versión común de este tipo de terapia es una pelota de tenis sencilla, pegada con una cinta en la parte posterior de tu pijama. También hay dispositivos de vibración que puedes ajustar a tu cuerpo, generalmente en el cuello o el pecho, los cuales te entrenarán para que duermas de lado. Las tiras nasales fueron diseñadas para ayudar a que las fosas nasales se mantengan abiertas, y son un dispositivo anti-ronquidos bastante común que venden en las farmacias. Sin embargo, de acuerdo con Safwan Bad, médico experto en el sueño en los Estados Unidos, estos dispositivos a veces no funcionan, debido a que, aunque las tiras nasales disminuyan el ronquido, la obstrucción se puede seguir dando. Existen otros dispositivos que pueden ayudar, sin embargo, es necesario conocer la causa exacta que está provocando los ronquidos, antes de gastar dinero en dispositivos innecesarios. Los aparatos orales y dispositivos nasales son aparatos mecánicos que actúan para evitar que la lengua y el paladar blando colapsen de nuevo en la vía aérea superior, escribió la especialista en sueño Linda Andrea en las revistas Scientific American. Una cosa está clara, sin embargo, si el ronquido es un problema, no debes dejar de consultarlo con tu médico, ya que podría ser un indicio de algo más grave, por ejemplo, el trastorno conocido como apnea obstructiva del sueño. Y con tantas opciones de tratamiento, se podría decir que no existe alguna para por lo menos intentar acabar con los ronquidos, a menos que prefieras que algún miembro de tu familia te siga despertando en las madrugadas con una afectuosa sacudida.